Ngũmbaũ Sitũ. Mũsyaĩĩsya, o tondũ wĩsĩ, kyathĩ nĩ ndĩvi, na ũndũ nakwathie kyumwa kĩthelu kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũketha na ngũmbaũ yitũ ĩngĩ, Precious Mercy Kambua, ĩsaa nĩyavika nĩ kana tũendee na kwĩw'a ũkũmbũ wake na kyalo kyake ũndũ kĩthĩĩtwe kĩilye, nĩkwĩthĩwa onthe methĩwa na kyalo na meew'a maetewa nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ngũmbaũ. Mũsyaĩĩsya, ndeũthokya tũtambanie ĩmwe nginya mwĩso wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ mũtwaĩĩsya wa kĩlungu Veronica Syombua na mweni witũ Precious Mercy Kambua. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, etha wĩna ĩkũlyo kana wĩna ũndũ ũkwenda kũneenany'a naitũ, no ũtũme nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kana ũkatũatĩĩa nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook tũkwatĩa na Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official, na Instagram Mũtongoi_TV. O ĩngĩ no ũatĩĩe mweni witũ kwa mĩtandao yonthe ta Precious Mercy Kambua, na ĩndĩ YouTube wĩ subscribe nĩ kenda wĩthĩe nĩwaendeea na kũmanya ũkũmbaũ wake na kyalo kyake ũndũ kĩendee kwĩthĩwa kĩilye. Ndeũthokya mũsyaĩĩsya, tũtambanie ĩmwe nginya mwĩso wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mercy, ti karibu. Asante. Ndũkethye mũsyaĩĩsya, na ilye nesa. Mũsyaĩĩsya, nĩnaũkethya ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Asante. Na ĩndĩ kyumwa kĩthelu nĩkwatya manavikie ũsoma maũndũ na maĩw'a kyalo kyaku, nĩ kenda yu mamanye ũ Mercy, Mercy kyalo kyake ũndũ kĩthĩĩtwe, nĩ kenda avikie kũtw'ĩka Mercy mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ kyumwa kĩthelu, nĩwatũeleisye ũkĩwa waku nginya twavika vaa yu wakwata wĩa. Maisha nĩmambĩĩe ũbandĩlĩka. Ndũendeesye kwĩthĩwa ata? Okay. At that point, nakwata wĩa, wĩsĩ nambĩĩa kwĩthwa nĩ stable. So, naminũkĩlĩlya masters yakwa. And then I registered for my PhD. Na na register few companies. Ya printing, nĩkaa printing mpaka ũmũnthĩ. Ya mavuku kana ya ngũa kana ya kĩla kĩndũ? Lakini mũno mũno ya ngũa. Yeah. Na ya advertising materials. Ĩvinda yĩu nĩyo na focus nayo so. Na nooka nĩ Chloride, nakwatwa nĩ some scandals. Yeah. This CMC ndinoleve na what was scandals. Yeah. I got careless with life at some point, eh? Ĩvinda yĩu naĩ depressed. I got careless. Na nakwata scandal. I was even on paper with a number of my colleagues. Na nooka Chloride, nakwatwa nĩ scandal ĩngĩ. Ya ĩũlũ wa? Yes, conflict of interest. Yũkaa ĩ. Ĩla waandĩkwa, wambandĩka. Ũthoesya electronics. Na kwa mwene ndimantha biashara ĩngĩ ya electronics, ndambĩa ũthoesya customers. Ala maitũ ma company. That what happened. Isu no ta matters. Ũkwatya. So I got those two scandals. Na nasya ĩ, ĩvinda yĩu nauma Chloride. Namwa nĩthi into self-employment. Na I went into consultancy. Ndyaandĩkwa ĩngĩ kuma ĩvinda yĩu. Nambĩĩa kwĩka marketing consultancy. When I sign a contract with your company, I get you clients, I ensure you hit your targets, you get where you're supposed to be. Na maybe I reorganize your systems. Yeah. I don't stay there. Yeah. We sign 3 months, 6 months, we are done. I move to other business. So that is what I do up to now. Na kĩndũ kĩmwe ndonya kũtavya kana ĩ, mũndũ nũmanya wethiana until you get to where comfortable. Nũmanya when you find yourself jumping from here to there, from all over, you, like, you're not sure what you're doing. It means that you are not where you're supposed to be. Yeah. Me, when I went into consultancy, I got comfortable. Vai mchezo, vai kosokoso. What I do, I eat from what I, Yeah. from my effort. Now that is it. That is how I got here now. Na I am doing well in consultancy. Nye vai sua ũmwe naakosa we. Vai sua ona ũmwe. Mawĩa makĩtaa ũmantha. People look for me. Because I come into your company, it doesn't matter what you're selling. Yeah. Actually, the hardest project I ever did is what I am doing right now. Right now I have four contracts that I'm running. Lakini the hardest, ve ĩmwe yĩ vinya mũno that I am doing right now. Ya security, with a security company, private security, which is not easy. Yeah. I am also doing a project with East African Chamber of Commerce and Agriculture. I am also doing a other projects with a Benz company. I have four that are running right now. I have staff that help for me. So ninye decide ya ũmũnthĩ nĩthi vaa nĩsisye kĩndũ ya what I'm supposed to, what is supposed to be adjusted and this and that. So I oversee. Yeah. Na nĩkũvika vu ĩ. Ngai. Yesũ nĩwe mũseo. Ngai, Ngai nũndũ ambũmbie nĩ mũthũkũme. When his time came, I could not get comfortable without serving him the right way. Yeah. Ndyasya ndithũkũmaa Ngai. Nĩ ngoo yote nĩnĩtethasya, and I know it is the proper service. Giving is good service. Yeah. Helping the poor is good service. But there's now this music ministry comes in. Na wethĩa nĩ kĩndũ kĩũnsumbua akili mũno. At some point I could not sleep. I could not find peace. Veva wa Ngai ũnsumbua. Ĩkwĩa nthũkũme. Nthũkũme. Nthũkũme, you are not where you're supposed to be in my service. Na nyie mwei wa 9, I decided to go for it. Na Ngai andethya. I went into it. Ĩndĩ congrats. Na ĩndĩ basi nĩ wa mwana, nĩweetĩkĩla kũmũthũkũma Ngai kwĩsĩla wininĩ. Kwĩmanya ĩ journey kana kyalo kya kwĩmanya. Yeah. Nĩ kenda ũmanye kana nĩ ĩvinda yavika yu ya kũmũthũkũma Ngai. Kwĩthĩwa Ngai akumĩtye maũndũ onthe ala wakwĩsĩlilye. Na wetha wĩ o able kana wĩ o na o silingi ũtonya ũthi studio. Aingĩ nĩwĩthĩaa mena mũthĩnzĩo lakini maina mbesa ona mathi studio. Yeah. Wemanyie ata? Kwĩmanya ĩnemanyie tene. Nũndũ Ngai onenga mũthĩnzĩo, nũmanyaa. O naku nĩwĩsĩ mĩthĩnzĩo ĩla Ngai wanengie. Yeah. Na kana kaku kasyaĩtwe nũmanyaa mĩthĩnzĩo ĩla kanengiwe. So I had that in me. Na the people around me could talk about it. I knew I had it. I had that calling. Yeah. Na nĩ kĩndũ mathe wandavasya kana nĩ mwana wa watho. No matter how much you run away, you're created to serve God. So one time, you have to give yourself to God's service. Na none, new'a ũkũsĩ wa veva kana ĩvinda nĩ ĩviku. Na vero nenda kũtavya kana me, I'm not rich. Ndi mũthwii. I don't have so much money, but I have peace of mind. Yeah. Na namwĩa with the little I have, ndithooa itheka na ndiũa mĩũnda na ndiĩkata. Let me serve God. Yeah. Everything else will be added. Tiwonengane. Yeah. Although I have gone through a lot, I was sure and I was convinced. Ngai enda nĩtethye mũndũ na ndeto. If I sing and someone comes to Christ, na mũndũ aiconsoleka or someone gets encouraged, nakwata satisfaction. And that is it. So when I moved, ĩla namekie move ĩsu ya kwina, not that I had money. Ndyaĩ na mbesa mbingĩ, but with the little I had, I made that step. Na syambĩĩe ũflow. I have not lacked. I have not lacked because, not because I have money in my bank account that I saved for music, but Yeah. because I get the support I need when I need it. Yeah. Wow. Ngona. Yes. Na ĩndĩ tisyoka vaa nthĩnĩ wa aka aingĩ kana andũ aingĩ ma mũika ũũ witũ ũũ mũnini nĩmavikaa vandũ makakw'a ngoo, labda amantha wĩa ũteũkwatĩkana, kana saa ingĩ nĩwĩthĩaa mũndũ mũka e nthĩnĩ wa, e mũtwae kana ate mũtwae na ena kana, kana ena mũndũ ũkũmũdepend, kana yani we kĩla ũkũya kĩkuma vala ve mũndũ ũla ũngĩ. Nĩwĩthĩaa aka saa ingĩ nĩmeetha matena room kana matena ĩvuso yĩu ya kwĩkĩa vitii. Angĩ no mekwatye ndina mwana, angĩ no mekwatye nĩna kana kanini, angĩ no methe na itumi ite vala syĩ. Ĩkũlyo yakwa kũla ũĩ nĩ, kĩmbithĩ kya mũndũ mũka kwĩtha e successful kana onetha ti successful, ũkethĩa vala eĩ ũmũnthĩ tivo wĩ ũnĩ. O tondũ teew'a ũkewa waku wa vala wambĩĩe tivo wĩ vo ũmũnthĩ. Na maisha maendete ũu mavĩndũkĩte. Na ndũnatula no ũendee na kwĩkĩa vitii. Kĩmbithĩ nĩ kyaũ kana aka maĩle kwĩka ata ũkethĩa mainetha ndatavia ya nenge sya mũnyũ, ĩkĩe ng'olo ya mũnyũ vaa. Vaina kĩlĩvĩtĩ nenge silingi 3. Ngasi yathela ndũmĩe silingi 1000. Tabia nthũku. Yeah. It is bad manners. Vero isu ti tabia nzeo. Na nenda kwasya, someone would say, nĩasya ũu nũndũ nĩna vandũ nĩthũkũmaa. Someone would say, maybe you're saying that nũndũ wĩna vandũ va kwĩkwatĩlĩlya. Na tiw'o nũndũ ve ĩvinda. But the truth is, ve mũthenya ũmwe nyie nakomie nthĩ, nĩ na mwana wakwa. Twakomea carpet ya twĩvw'ĩka duvet. In life, Life yendeea nũndũ wa attitude. Yeah. Nũkwona? Yu wĩkĩa akilinĩ kana no mpaka ũnewe mbesa nĩ mũndũ kenda ũthooe kĩndũ. You have to be supported, like, day in, day out. Yeah. Nĩwĩsĩ ve aka matathũkũma at all, at all. Yeah. Na mũndũ ũsu inyake nĩwaendie ata kĩtheka, kana ata mboka, kana auna ngũ nĩ kenda mwana asome. Lakini wavikie vandũ esethĩa ta wavika. Ve mwalimũ watwĩaa ugaa wavikie tindili. Yes. No esethĩa maisha nĩ, neew'a me sawa nĩ kwĩthĩwa ve mũndũũme ũkumaalũka akamũthũkũmĩe. Kana eona wenda kosa kya ũya. Ve angĩ masyaa mekalĩle ATM na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yes. It is bad. So, ũtonya ũmathuthya ata mekĩkĩa vitii? It is bad attitude because nĩũkwatasya mũndũ, ve kĩndũ nasya, naneena nasya, nĩũkwatasya mũndũ na ũnĩ ndevo. Yeah. Ĩ, inyia akwatiwe nĩ mũũme e mũnini mũno. And if she was that kind of a woman wa kwĩtya, kwĩtya, kwĩtya kĩla kĩndũ, ndikwatya twĩmbwa twasoma. We will not be here. Keka na nyie naendie ngasya Charlene na ndimwĩnũkya masi. Yeah. Nyie kũthĩna ku kw'onthe nathĩna. I have gone through a lot. Vaisi ũmwe natia nyakwa mwana. Yeah. I go with her because it's not my mother's burden. Ti burden ya ĩthe yake nũndũ ĩthe yake waendee na maisha. It is my burden as a mother. Yu angĩ maemeilye vau wĩthĩa mũndũ mũka nĩwathi Ilovi nĩwasyaa, maisha mainamwĩtĩkĩla nesa. Asya, "Ai, ndithĩna ĩ mwana." Mami e mũsyĩ. Asyai mekanwa mathũmũe. It is not right. Nũndũ wa mũtwea mwana ndelea, no nĩsĩ onakwa ngamũtwea ndelea. But kwĩ kũmĩsya asyai. Na kwĩ kwĩthwa ũte responsible. Yeah. Stay with your child, ea mwana waku ũndũ ũkwenda eane ailye. Yeah. It is you, it is not your mother. Asyai aya mavikaa vandũ makakũa. Ũndũ wakũeie nũtonya ĩtha atew'o kũea mwana waku. So do bring up your child. Number two, nũseo kwĩthũkũmĩa. Yeah. Na Ngai nĩwathimaa the work of our hands. Nũndũ Mbivilia ĩtwĩe, "I'll bless the works of your hands according to my glorious riches." Yeah. Akakwathima ata ũteũthũkũma? Where will that blessing come from? Hapa hivyo. Mbivilia ĩtwĩte, "You will lend and you will not borrow." What will you lend when you're not working? Ũkwasasa mbesa sya nĩ ũgĩkovethya. Na Mbivilia ĩsu ĩkasya, "Nĩ mwathimo ũla ũnenganae, ti ũla wosaa." Yes. Yu ũkathimwa ata ĩtha wĩa waku nĩ kwosa? Yeah. So, twĩvundĩsye, twĩmanyĩsye kũthũkũma. When you wake up in the morning, get something to do. Yeah. Andũ aa matesaa mboka kũũ lelũ, they make a lot of money. Yeah. And whatever they make, ve andũ me comfortable mũno. Why? Because nĩmeanĩtwe nĩ mbesa ila meũkwata. Na kĩla kĩnini meũkwata nĩmesĩ nĩ yote yayo. It is very good life. Yeah. Vero no ũkakomana nakwa nyende na mbesa ndwĩsomanya. Because of why? I know I invest in myself. I know I maximize my energy. And I'm satisfied with what I have at the end of the day. Yeah. Yeah. Wow. Na ĩndĩ mũndũ mũka ũla ũte matũ ko, ũla ĩ matũ aĩ maiw'a ũmũnthĩ ko, ndakew'a. Tũtavye mũsyaĩĩsya watonya kũkwatya va nĩ kenda tũkwate ũtandĩthya. Okay. YouTube, Instagram, Twitter, Precious Mercy Kambua. Precious Mercy Kambua. Ĩndĩ imea ma subscribe. Ma subscribe. Subscribe to my music on YouTube. Aĩ mũsyaĩĩsya tondũ wĩw'a Mercy ati nake ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũmbaũ Sitũ, na ĩndĩ wenda ũmũatĩĩa na ũkwata maũvundĩsyo ma kwĩtha wĩ mũndũ mũka ũtonya kwĩmanthĩa silingi waku, na ũkethĩa vala wĩ ĩyo ti vo wĩ ũmũnthĩ, na kũnenga wĩkwatyo wa thayũ. Semba nthĩnĩ wa YouTube channel yake, ũsubscribe, ũandĩke Precious Mercy Kambua, na ũisubscribe, ve kakengele ke thaavu katune katine, na ĩndĩ wĩthĩe ũtonya ũkwata maũndũ make onthe ũla ũkwĩtha ũyĩka. Na ĩndĩ Mercy nũvikie vandũ nũndũ wa maũndũ ala Ngai ũmwĩkĩĩte, syama ila ũmwĩkĩĩte kuma ũkewa ũla ũnatũnengie kyumwa kĩthelu nginya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ eona ũndũ ũla ũtonya ũtũngĩa Ngai mũvea naw'o nĩ kwĩyumya ta ngombo na kũmũthũkũma. Na ĩndĩ ĩtina wa ũtandĩthya twĩtha tineenea ĩũlũ wa ũthũkũmi wake kũla kwĩ Ngai na kũla kwĩ andũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ekai tũkwate ũtandĩthya. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ. Ngũmbaũ Sitũ.